Hai guys, di video kali ini aku Tia bakal ngerekomendasiin musik-musik buat kalian yang trending-trending aja, terutama buat kalian yang sering jatuh cinta. Nah, lagu-lagu yang aku rekomendasiin ke kalian kali ini, kalian bisa download di Treble dengan gratis, 100% resmi, dan kalian bisa dengerin offline. Nah, yuk segera download di App Store dan Play Store. Yuk, cekidot! Cerita lagu ini tuh tentang pengkhianatan alias cinta bertepuk sebelah tangan. Dan ini tuh lagu yang cocok buat ditaruh di pembuka karena sangat realistis dan pengingat buat kita supaya kita jangan jatuh cinta terlalu dalam. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up. Sumpah lagu ini tuh aku dengerin terus-terus dari di FYP, TikTok, Instagram Reel, sampai orang-orang yang main TikTok dimanapun itu narinya juga pakai lagu ini, kayak gitu. Nah, ini juga buat ngasih tahu kita bahwa cinta itu ternyata gak selamanya indah loh. Kau bukan cinta pertamaku, namun aku berharap mulai hari ini, saat ini cintanya aku. Sumpah dengerin lagu ini tuh kayak bikin salting ya, kayak aku tuh digombalin sendiri, terus kayak ngomongnya tuh sama aku dan easy listening banget. Ini buat kalian-kalian yang lagi jatuh cinta dan kayak bikin malu-malu gitu. Dan ini liriknya tuh kayak ngenak banget di hati dan gampang dihafalin juga. Sebab kau terlalu dari sekedar kata, dunia berhenti sejenak menikmati indahmu. Kalian gak mungkin gak tahu lagu ini. Lagu ini tuh kayak viral banget dan semua tempat, semua radio itu selalu keluarin lagu ini. Dan aku bahkan sampai hafal sendiri tentang lagu ini dan merasa kayak lagu ini aku banget, kayak gitu. Tapi kayaknya semua orang bakal ngerasain kayak aku banget gitu juga sih. Dua aransemen ini cocok sih buat orang yang lagi jatuh cinta tapi LDR. Jadi kayak kan bakal ngerasain cinta, kangen, sedih juga, galau, mendayu-dayu. Itu bersamaan gitu ketika kita jatuh cinta. Terus kita kayak bakal inget rindu banget sama pasangan kita. Terutama kita menjadi lebih menghargai kata-kata rindu itu sendiri. Oke guys, jadi tadi itu lagu-lagu YTTA, yaitu yang trending-trending aja. Kalian bisa cari lagunya, dengerin sekarang secara gratis 100% resmi di Treble. Langsung aja download di App Store dan Play Store supaya kalian gak ketinggalan trennya ya.